Ahorita te hablo. ¿Qué tal, señores pescadores? Venimos a las carpas el día de hoy. Le vamos a dar a las carpas. Y en este lugar, a ver cómo nos va. Vamos a darle un ratito, ya que el día está muy bonito. Pues vamos a armar las cañas. Bueno, pues señores, pues aquí está la masa, el cebo que vamos a estar aventando el día de hoy. Avena, panko y maíz. Es lo que vamos a estar utilizando hoy día. Esperemos tener capturas. Se nos olvidó la bujita. Ahora le vamos a insertar el maíz al puro anzuelo. Por suerte. Y este maíz ya lo tengo ahí de varios días. A ver si así se pega algo. Bueno, pues así le vamos a pegar el maíz en el anzuelo. Porque no traemos la bujita. Bueno, pues ya hicimos el lance. Las cañas están en el agua. Ahí está el compa Fishing with Martín. Vamos a tratar de capturar carpas. Aquí este lugar está muy bueno para el carp fishing. Ya que la corriente se encuentra de aquel lado. Aquí hace como una laguna que hace que se empose el agua. Y eso nos da la ventaja de que las carpas estén aquí comiendo. Bueno, vamos a repetir otra vez la carnada, la masa. Como les volvemos a decir, está bien fácil de hacerla. Es gelatina de fresa en polvo. Va a venir y comprar, no importa la marca de la gelatina, nada más que sea de fresa. Y se pueden comprar un bote de avena. Avena de trigo. Con un bote. Y panko, el panko, muchos me dicen cuál es el panko. El panko es el pan molido, ¿no? He preguntado que el panko cuál era. Pues es el pan molido, no importa cuál pan. O sí tiene que importar. Tiene que cualquier tipo de pan, pero que sea molido. En México, yo lo digo porque soy de allá. Hay un pan que se llama Bimbo. Y ahí viene un pan que ya está tostado. Se llama pan Bimbo. Y ya está tostado. Ese pan lo pueden agarrar y lo pueden moler. O ya viene, incluso ya viene molido. Entonces son esos tres ingredientes nomás. Es el pan, la avena y la gelatina de fresa. Y se le agrega un poco de maíz. Maíz dulce. El agua se le echa ahí. Depende cuánto masa vayan a hacer. Si van a hacer mucho, tienen que echarle un poco de agua. Y si no, pues con el mismo jugo del maíz que contiene la lata, con eso es más que suficiente. Mucha gente le tira mucho maíz a la carnada, al cebo, pero en realidad nos ha funcionado medio bote nada más echarle, ya que pues supuestamente es para traer las carpas, no para darles de comer. Hay que nomás acercarlas para tener esos piques. Y pues ahí está, señores, pues esta es la masa que estamos utilizando y la que hemos utilizado, que nos ha dado buenos resultados.
Y pues ahí vamos a esperar el pique. Y una vez más, ya que estamos por aquí, gracias por el apoyo a la página de Pesca con Manny Martín. Ahí vamos creciendo ya como 1400, 1500. Gracias por todo el apoyo, la gente que se suscribe a la página. Ahí pueden mirar, ahí subimos fotos, nuestros videos. También tenemos un grupo que se llama Pesca con Manny Martín Pro. Ese es un grupo donde ustedes pueden poner sus capturas, sus fotos, poner videos, todo lo que tiene que ver sobre pesca. Ahí pueden compartirlas. Bienvenidos. No le hacemos feo a nadie, siempre y cuando sea pesca, solo pesca. Y la página, pues la página es de nosotros, ahí la manejamos. Ahí está Fishing with Martín, para que lo sigan en su canal de YouTube. También tiene su Instagram, para que no se pierda ni un video. Activar la campanita, suscribirse. Si les gustan los videos, comentar, darle likes, danos tips, danos ideas para qué les gusta, qué no les gusta. Igual si no les gusta, poner un dislike también, no nos agüitamos. Así es esto, lo de la pesca y cualquier otra cosa. Gente que le parece, gente que no le parece. Y pues así seguimos nosotros pescando lo que más nos gusta, señores. Es la razón que no quisimos traer el triple fue por el área, no lo permite, está un poco de bajada. Sí se puede usar aquí, pero con resorte esta vez nos animamos a venir a la pesca de carpas. Otra cosa, cuando empezamos en esto del carp fishing, con cualquier tipo de caña pueden pescar, no es simplemente tener una caña especial para la carpa. Ya esto es más como, más se puede decir, como más estilo, más profesional, por decirlo así. Aunque nosotros no somos profesionales, apenas andamos empezando en esto. No crean que somos maestros, también apenas andamos empezando. Incluso cuando compramos estas cañas nos dieron el mal review, que se podían romper. Estas cañas son de 9 pies, se parten en 3. Aquí se parte, aquí es 1 y aquí es el 2. Esto nomás le da vuelta aquí uno, le das la vuelta y se baja la caña. Esta se parte acá y quedan 3 pedazos. El hilo pues ya depende en cada quien. La recomendación es de 20 a 30 libras para pescar carpa, trenzado, muy delgado, hilo verde. Hay diferentes tipos de hilos para pescar carpa, anaranjados, amarillos, color claro, color verde, color silver, pero pues hasta ahorita eso nos ha dado buenos resultados. Ya el carrete ya depende cada quien. Aquí tenemos un carrete 10,000 de la marca Fox, las cañas son de la marca Nash. El carrete pues 10,000, carrete grande para la pelea de la carpa, buen carrete. Pueden observar esto, vamos a dejar el link en el video por si gustan comprar la tienda, cómo se llama y todo. Aquí trae esto. ¿Para qué es, Martín? Esto lo bajan así, lo bajan, cuando pica se lleva el hilo. Y es que ya no pueden poner campana. Esto es como un tipo campana, ¿no? Como un tipo campana, solito les avisa. Entonces ya solito viene uno y ya. Cuando ustedes bajan la manilla del carrete hacia abajo, esto truena. ¿Ya vieron? Ahí está. Así. Y ya la carpa quedó enganchada. Es un carrete 10,000, no está tan grande. Hay unos que sí están demasiado grandes, están perfectos. Y pues así, señores. Anzuelos, tipo de anzuelo ya varía en cada quien. Nosotros traemos, creo, del número 3, número 4, no, número 2, número 3. Pero así es como es esto del carp fishing, señores. Pues esto se lo estoy diciendo porque la gente en el video pasado me preguntaron que dónde compraba las cosas. Debajo de este video les voy a poner el link de la tienda. La tienda está en el Reino Unido. Sí, ¿no? Es euros, pero ya comprando muchas cosas le dan descuento. Y cualquier cosa, señores, ya saben, aquí estamos para poderlos ayudar. Fish-on.
¿Está atorado? Fish on, señores, pesca. ¡Pesca! ¿Eso no? Está liberación, señores. Se va. Se fue. Señores, fish on. Métete. Se me atoró, señores. Desatórala, desatórala. Ahí está, señores. Miren, miren, como un torito, como un torito. Mira. Chulado, mira. Viene hasta solito, se viene para acá, mira. Métele. Ahí está. Ahí está, señores. Apenas le había tirado y se trabó luego. No tenía ni 3 minutos. Así pasa, cuando se van a enganchar, se van a enganchar. Ahí está. Bonita carpa. Se fue. Vamos a poner más maíz. Dos maicitos así. Ahorita vamos a ponerle la masa. Sí, pues. Vamos a lanzarla. Y ahí la ponemos aquí. Listo. Miren, señores, cómo se nos vino este humo de neblina de la noche a la mañana. Miren, tan bonita, ahí está el sol, se ocultó el sol y se nos vino la neblina. Fish on. No, ahí viene, ahí viene. Ahí viene, ahí viene. Pesca, pesca. Esto es lo bonito del carp fishing. Qué peleón. Va por arriba de la línea. ¿Va por arriba? Sí. Crúzate por acá. Sí, dale para otro lado. Para aquí. Está grande, ¿eh? Está grandecita. Ahí está. Está grande. ¿Puedes? Está grande. Mira. Ahí está. Unas 20, ¿no? No. Sí. Vamos a liberarla. Se fue.
Bueno pues, señores pescadores, vamos a dar por terminado el video. Se pegaron 3 carpas. Ya un poco lento ya es tiempo de aparir también, ya se van a parir las carpas. Ya se pone un poco lenta la pesca de carpa por unas 2-3 semanas. Ya de ahí vuelve a activarse en el verano otra vez a todo lo que da. Ya tuvimos 3 capturas, 2 Martín, una yo. Fue una pesca, una jornada de pesca buena. Y pues aquí vamos a dar por terminado el video, señores. Espero y les guste y les haya gustado los videos pasados y les sigan gustando nuestro contenido. Gracias por todo el apoyo y como les digo, no se olviden de suscribirse al canal y pues activar ahí la campana para que estén pendientes de los nuevos videos que vienen y vienen. Cada semana vamos a tratar de subir nuevos videos ahí para el YouTube. Saludos ahí para todos los seguidores del YouTube. Saludos para toda la gente nueva de Facebook, Pesca con Manny Martín. Ahí está. Y pues ahí estamos, señores. Saludos.